Bueno, buena gente, estamos hoy reunidos. No. Hoy les tengo tres cosas, de las cuales vamos a ver dos cosas. Y ya les explico por qué. Un compita me mandó un ventilador con luces y como fuente de poder, creo también, que no está dando vueltas el ventilador. Cuando uno lo enciende, no hace nada. Pero las luces sí encienden. Entonces, eso es lo que hay que ver. ¿Por qué el ventilador no hace nada? Eso es una. La segunda es un proyector de esos de marca Patito, marca Proyector, que no estoy seguro qué es lo que no hace. Pero bueno, lo veremos. Y la última, estas luces Gobi que no estaban encendiendo. Ahora bien, él me dice que le interesa en el siguiente orden: las luces, el proyector y el ventilador. Pero como él no es mi papá y no es mi jefe, yo me voy a hacer lo que yo quiera y no voy a ver las luces ahorita. Tampoco vamos a ver el proyector. Yo quiero empezar con este. Así que vamos a ver qué tiene. Modelo X26A. Pregunto si la bronca será aquí o en los motores. No sé si poner esto solo para no quedarme sin dedos. Ya ha pasado.
voltios. 8 voltios. No sé qué es. No sé por qué, no sé. No sé por qué ahora sí le da la gana. Tira un buen viento. Un rato le voy a decir al compita, más viera que el abanico no se pudo, no se pudo. La ciencia hizo todo lo que pudo. Pero yo lo reciclo, tranquilo, yo lo voto. Sí, el profesor Omar será. Bueno, yo quiero ver. Creo que verde y amarillo de este switch están como muy cerca. Ay, ay. Esto funciona. Suelte. Ok, sí tenemos una bronca más grande. No, no me asusté, lo juro, lo juro. Ok, ok. Creo que ya encontramos al culpable en este conector. El amarillo tiene ahí un piquillo.
que se acerca mucho al verde. Verde. Ok, vamos a ponerle silicón caliente a eso. Ya con eso solucionamos el conector suelto. Y debería. Ya ven esas. Ahí se ven esas cosas. Y ahora sí, es cuestión de armar nada más. Ventilador Westry. Ventilador Westry.
no le daban vuelta a las aspas y ahora le dan vuelta a las aspas. Pura obviamente.